Hello everyone, aru welcome back kura ase. Aji toh apni khan ke etu GoPro 9 laga olop kobole karne ahi kena ase. Bishi manu laga channel te GoPro 9 te etu mic adapter toh support nukure koi kena bishi manu la video te enaka banai kena thakibo. Hoile bi moi aji apni khan ke etu support kele nukuribo, etu misa koa ase. Te etu video bana khan para misa koa ase. GoPro 9 te bi support hobo, 10 te bi support hobo, 11 te bi support hobo. Kile 7, 8 te support ekla hua nohoi. 9 te bi support hobo, etu ami laga 9 ase. Support kuribo. Moi apni khan ke ekdam dekhai dibo. Lagai kena apni khan ke etu voice tu moi apni khan ke eneka ase de koi kena olabo lage. Aru etu mic adapter te, GoPro 9 laga mic adapter te jack tu kuntu wala jack halibo lage, tente ekdam bhal para koi dibo de. Aru aji moi kina kina halibole ase, mic khan tu etu ase, Boya mic laga, ami etu Boya mic laga etu bi duita ase de. Aru sabi etu DJI Osmo Action camera ase etu bi. Etu bi moi etu para he use kuri ase. Same mic para use kuri ase de. Hoile bi etu jack tu alag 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 jack thakibo. Tai ke bi etu pai de. Aman etu kinibo lage. Etu mic adapter koi etu. Mic adapter koi. Eneka pai. Chutu ekta pai. Aru etu loa pasor te bi ki lobo lage? Eneka jack ekta lobo lage. Eneka jack dikhise? Etu lobo lage. Aru etu jack tu kineka hobo lage? Etu duita line hobo lage, kala kala dikhise. Etu toh ami etu action camera te etu lagai kena etu eneka kai de. Eneka laga pasor te moi etu mic khan toh hale. Etu para moi kiman etu motor vlog khan kure aru jaga jaga te moi helmet te lagai kena berai thaka toh etu para kure ase. Toh etu toh ki ase koile toh etu view khan dekhabole aru rasta khan dekhabole toh bishi bhal hoile bi etu laga toh ki ase koile toh, etu aman vlog kurise koile toh manu la chehra toh color bishi hoi. Etu toh banabole napare. Eneka ekta ase. Etu main topic te jabo de. Viewers khan, etu bishi manu para etu GoPro 9 de, GoPro 9, 10 de etu mic adapter toh support nukure. Eneka koise de. Support nukure, eneka koise. Support kele nukuribo? Support kuribo. 9 te bi support kuribo, 10 te bi support kuribo. Hoile bi apni khan ki kuribo lage? Etu apni khan etu sabi, etu khulibi. Sob manu jani thakibo, 9 dhuri thaka khan jani thakibo. Etu tu bhitor te ase, etu tu, etu halibole jaga ase. Mic adapter halibole laga jaga ase. Moi la hat te ki ase? Etu jack tu ki ki ase? Ami la hat te jack bishi ase de. Sabi. Etu pura moi use kura jack sabi. Hey, etu jack khan aru etu bi same same ase de etu aru etia ami etu ase aru etu ase de. Hoile bi apni khan etu najani kena na andas se najani kena etu jack tu kuntu wala halibole ase etu najani kena halise koile toh ketia bi etu GoPro 9 te support nohobo, 10 te bi support nohobo de, aru 11 te bi support nohobo. Hoile bi apni khan ke moi bhal para koi dibo. Etu line sabi, etu duita ase de, etu duita ase. Ekta jack te de, ekta jack te etu duita ase, etu tinta ase. Etu para ketia bi support nohobo de, ketia bi etu jack para support nohobo. Etu tu apni etu ete support kuribo pare, aru apni laga mobile te support hobo pare, etu khan ke support hobo pare de. Etu tinta aru duita tu de, tinta aru duita tu support hobo pare etu khan ke. Hoile bi GoPro 9 te etu para ketia bi support nohobo. Etu para bishi manu video banai, eneka jack hali thaki kena support nokora koi thake de. Hoile bi apni khan ki kuribo lage? Etu apni laga, etu tu mic adapter na, mic adapter te ki jabo lage? Duita line jabo lage de. Etu duita line ase, etu tu duita he ase de, etu kala kala dikhise sabi. Etu duita ase de, tinta nai de. Etu tinta hoile ketia bi support nohobo de. Etu tu duita de. Etu duita line ase. Aru bi etu duita ase, ibale ki hobo lage? Etu bi duita hobo lage. Etu tu mic te jabo. Etu bi duita hobo lage, etu bi duita hobo lage. Kala kala, etu bi duita hobo lage. Etu tinta thaki tu na. Etu tu duita hobo lage, etu bi duita hobo lage. Aru etu tu kote jabo? Etu mic te jabo. Eneka de, moi piche te apni khan ke kuri kena dekhai dibo. Etu hoile tu apni eneka lagai le tu apni ke GoPro 9 te bi kam kuribo, 10 te bi kam kuribo, 11 te bi kam kuribo de. Etu bishi manu la video tu banai kena ase, etu GoPro 9 tu nikinibi, bhal nai koi ase, etu misha ase. Tai khan na buji kena, tai khan na jani kena koa ase. Support hobo. Moi apni khan ke record kurina dekhai dibo. Ekdam clear thakibo awaz, ekdam smooth thakibo, awaz ekdam bhal thakibo. Hoile bi apni khan check laga toh moi ki koi ase bhabna kuribi, apni khan check laga toh janibi. Etu sabi, etu toh support hobo. Etu toh dei. Etu mic te jaise, etu duita. Etu adapter te jaise, etu bi duita. Aro etu jaise, etu sabi apni khan. Etu apni khan dikhi se? Etu kiman ase? Tinta. Kala kala tinta ase na? Etu kiman ase? Duita. Etu tu kita bi etu GoPro 9, 10, 11 te kita bi support nokuribo de etu. Apni khan check kinile toh, etu kinibi, kinaka hoile bi support kuribo. Chalo, etia moi apni khan kina kuribo, etia kinaka fitting kuribo lage, etu khan kinaka kina lagabo lage, etu lagabo, lagai khotom hoi kena moi apni khan ke etu para awaz tu moi misa ase na hosa ase, moi awaz tu apni khan ke test kuri kena moi dekhai dibo. To sai thakibi, moi etu saman khan tu moi kina kina dhali bole ase, etu khan moi dhali kena dekhai dibo. Etu tu sabi, kali pusung pe. Etu khula tu, etu GoPro 9 dhura khan tu bishi manu ase, hoile bi najana khan bishi ase, etu ase, etu tanibi. Etu tanise koile tu etu khulu paribo. To etia tu battery tu yate ase, memory card bi under te ase dei. To apni khan tu ephale tanile tu kitia bi naibo. Ephale olop eneka tanibi, eneka nei. Eneka na, eneka tanibi. To etu tu kam nai, etu tu rakhi dibo. Etia etu ahi kena ase. Iman bhal ahi kena ase de. Dikhise? Iman bhal ahi kena ase. Ki kuribo koile tu etu tani kena ephale etu arrow di kena ase, dikhise? Etu tu ephale tani kena, ephale tani kena etu tanibo lage. Etu tu khulise ta. Etu khulise, etu pasor te aro ephale bi ekta ase. Etu ase, etu tu lage aro etu khuli jabo. Iman bhal banai kena ase company para. Etu pasor te hi etu dhalibo. Eneka. Etu tu GoPro 9 laga nimite banai na ase de. Etu tu 8 te najabo de, 7, 8 te bi najabo. Kile 7, 8 tu chutu ase. Aro 9, 10, 11 khan tu bishi dangor dangor ase. Etu para etu tu 9, 10, 11 nimite bana laga ase. Etu dangor ase tu. Aro GoPro tu 9, 10, 11 tu dangor ase de. Etu khan tu etu same pabo. Etu tu 8 aro 7, 8 khan tu etu saman pabo. Chutu khan eneka pabo. Aro 9, 10, 11 khan tu dangor eneka pabo. To etu hoi jaise. Aro etu bi sabi. Etu tu etia eneka bon kuri dibo. Na, ena bon kurise. Etia tu sabi. Eman smooth dikhi ase na. To etia tu lens cover. Etu ase, etu chenda tu dali dibo, etu pasor te etu tapai dibo. Etu khotom hoise na. Aro etu paise, etu lens laga, etu moikhan dust khan, ki ki khan khushi thake, etu para takhan etu bi di kena ase. Etu di kena ase. Etu di kena ase, etia etu bi, etu lens cover laga nai koile toh, etu bon kurina etu laga nai koile toh, etu bi same, etu bon kurise. Te, etu same, etu apni kut kut jabole ase koile toh, etu lens bitor te dust nugusibole eneka ase. Hoile moi etia khuli dibo, khuli di kena apni khan ke dekhai dibole ase, vlog kurina dekhai dibole ase, sound toh, awaz toh hunai dibole ase. Etu para etu lagai dibo. Te, etu lagai dia pasor te etia ki kuribo? Ephane na, mic adapter toh ephane eneka hali dibo. Eneka dali dibo. Etu toh piche te moi olop kiba para kom kuri dibo. Fix kuri dibo etu toh. Piche te kom khan lagai na fix kuri dibo. Etu pasor te, etu toh, etu fix hoise toh. Etu toh fix hoi jaise. Etu toh kom khan olop lagai dibo age te moi. Etu toh mic lagabo, mic toh ephane lagabo. Etu moi vlog kuribole ase, ephane lagabo. Sabi. Eman bhal hoise etia. Aro etu mic la jack toh apni khan koa nishina, etu toh pura khotom hoi jaise na. Etia toh ephane bi duita toh, etu duita kala ase na, etu toh ephane lagai dibo. Hoise etu toh. Tak kala kurise. Aro etu duita, ephane bi duita, duita toh ase, etu ephane lagai dibo. Etu hoise. Etu toh pura khotom hoise toh, dikhise? Last jabo, etia etu lagabo de. Etu toh bishi lamba ase, lamba ekla nohoi kena, etu toh sabole olop patla na. Etu dhuribole bi bhal nai, eneka ase. Etu wala toh, etu toh sabole olop patla ase, aro dhuribole bi bhal nai. Etu para, etu khata eneka lagai dise. Etu pura khotom hoise. Aro apni etu mic adapter dala time te toh olop loose thake. Etu para moi packing kagas dali kena moi etu ekdom tight para ulabole napari kena eneka dali dise etu toh. Bhal toh ki ase koile toh etu toh ulabo pare. Etu na ulabo pare. Ulai kena enia ulta bi halibo pare. Hey, enia ulta hali kena apni vlog kuri kena khali eneka khata. hobo pare. Hoile bi etu tu ki karne loi ase koile tu, etu tu ini apni ekla thake, ini apni ke modot kuribole manu nai, ini camera khan dhuribole manu nai koile tu etu tu khulibo pari ase. Etu eneka, etu tu khulibo pari ase. Etia tu ifane eneka rakhi kena, inia rakhi kena apni vlog kuribo paribo. Inia rakhi kena apni kotha khan kuribo paribo. Etu ase. Moi etia etu para moi record kuribo. Hunibi apni khan. Hoise? Etu hoi jaise. Etu hoi jaise. Etu GoPro 9 te etu mic adapter tu support nokore koa para apni khan ke kile support nokoribo? Support kuribo koa nisna moi video banai ase, awaz kina lagi ase, sabi. Manu para etu video tu janibole karne GoPro 9 kini kena thaka khan bishi mon dukh te ase. Kile GoPro 9 tu kinise hoile bi mic tu support nokora para bishi mon dukh te ase. Etu para najana khan bishi ase. Etu para apni khan etu najana khan bi janibole karne para ta share kuri dibi de koi kena aji bi apni khan ke request kuri di ase. GoPro 9 kini kena thaka khan bishi mon dukh te ase. Kile GoPro 9 tu kinise hoile bi mic tu support nokora para bishi mon dukh te ase. Etu para najana khan bishi ase. Etu para apni khan etu najana khan bi janibole karne para ta share kuri dibi de koi kena aji bi apni khan ke request kuri di ase.